Ogoserve specifically abanto be county ya Kisii buna omonyakerogo bwe ecounty public service board. Ekere naigwete ng'a oeirwe egasi eyio obere nominated na aba MCA baetiri, naimogetie esimi ngaakera Omweshimiwa His Excellency Egovernor nkamotebia gwakorire egento ki'eng'encho mono naende mbuya mono, naende kiare kogera nkomoiraneria mbuya mono. Tari ng'a Elijah nomonto ominto na omwana ominto kabisa nyomba ime, tari kero kiagerete ngoakera gavana ng'a mbuya mono. Ko nare goakera gavana mbuya mono because he made an excellent choice for that particular position ase ogokorera abanto baito b'ecounty ya Kisii egasi, ekiagera nimomanyete noyominto, lakini naende nomosani one, twabeire ching'aki chinyinge, igo nimaete what he can do and how he will do it. And I can assure you, and I know he's already doing it, an excellent job yogoserve abanto ba Kisii County. Igo igo ngwakera Omweshimiwa His Excellency Governor, omwakera mbuya mono ase enomination, na abaeshimiwa baria more aiga be County Assembly ya Kisii, on behalf ya abaeshimiwa mwensi, ngoteba ng'a mbuya mono because emwakora egento ki'eng'encho to approve eappointment ya Omweshimiwa Elijah. Mbuya mono. Epointi yane ya gatato, Abanto baminto b'ecounty ya Kisii and particularly iga iga Nkanyaribari, iga tobe focused in a positive way, tokwane ebinto biratokonye, tokore ebinto biratokonye, naende torigererie at the future generation. So that togocha korwa oo, ekiagera kera oyomo iga iga engaki nere egocha goika arwe ororo. Nari baria bagotigara banyare goteba ng'a nyarebe na nyarebe baria barenge oo mbakorete egasi y'eng'encho ase ecommunity. Naende ekere ngoteba ng'a totware unity of purpose, naende tobe positive, tokwane ebinto biratokonye, tokore ebinto biratokonye, nkagete ng'a monyigwete, ekiagera aa ninka tore goika totebanie amang'ana buna are. Epoint eyio ntagete konyekora, Omweshimiwa Omweshimiwa Murefu, aye omanyete nomosani one ningosigete amatuko onsi, nomanyete boene. Bono tiga ngotebi iga, Naigwe buna gwakwana, lakini bono buna gwakwana, teri boigo naende tekoba boigo. Inche nondigererie iga, enchera ndakonye abanto baito na ecommunity neng'ao tari eyio gwakwana, enchera nero and I will do my best kobwaterania na abanto baminto. Bono iga, bwango iga ekero narua ase konyende the East African Court of Justice in Arusha, eh, omosike president saw it fit kong'a another assignment yogochair council of the Kenya School of Government, which is a new challenge for me. Ndoche ng'a nonde, ndoche ng'a nakunamire, ndoche ng'a I can add value to that. That is at the national level. Bono aiga gusii seito, bono egento kebwenerete gekorwe, torangeranie when it is necessary, totebani, eh, tosemani so that we can achieve what will be purposeful naende egento keratokonye as a community. Naende egento eki gwakwana, onye ninche nkorwa advice, Gusii iga gose ng'a Nyaribari iga iga mobwate abarai abanto abang'aini abanto bare experienced. Naende bono ekero nkorigereria iga iga, nchakere na omweshimiwa omweshimiwa oyo mokoroka emama. Nere twachagete nere ekero are omosae akobwata. Kobwatisia omogaka tata orarire siasa korwa engaki eyio mpaka bono. Aye experience monyenye abwate oranyerengereria, abanto mbarenge banyebwate, mbakoba abange. Bono buna mbaroche aa, omweshimiwa Manyenye naro aa, omweshimiwa MCA Steve Arika naro aa, nere okora egasi na omogaka tata emiaka yonsi mpaka omoerio. Aye omonyene omweshimiwa Mureba, naye gwakora egasi na omogaka tata aiga etaoni mpaka emiaka yonsi. Abange abange bono abanyari baria aba imokorigia enchera eng'aini Momanye ng'aki mogoapproach egento eki kwariki gokwana. Mosabere omweshimiwa gavana buna are omong'aini ekiagera nimomaete nere emiaka emenge. Omonto omong'aini sana naende omonto okorora are. Morore ng'aki mokomoshauri so that moachieve ekerengo keria ndoche morengerereti. Nomonto omong'aini moapproach ase enchera eng'aini. Chisherehe chire, onye ndiria ogontaria iga amatuko ande iga, ango bang'eire oboremo, igo naye ngo blame. Bono ngochia gokora, kora esadaka twacha, aya tokore iga, omanyete tong'eti notice. Nkore ki? Tokore iga, echi ne emerongo etato, 30,000. Alafu because otang'ete notice, what I am going to do,